mona ke sebakeng sa Liphakoeng lebatoweng la Makhoroana. Ke la ka mengwa ho thwe ho na le dipapadi tsa mojao wa dikgomo, mme ka nnete ke la ka kgahlwa haholo. Ra tseba nakong ena ya Paseka re na le dipapadi tse ngata tse ntseng di tswela pele tsa dibolo, empa itse ha o bua ka dikgomo ka re nke ke nthong e fapaneng le tse ding. Mme ka nnete ke thabile haholo hobane ka dipapadi re kopanya setjhaba sa Basotho, re batla setjhaba sa Basotho se be le kgotso, mme ke yona ntho e ke e boneng mona. Ntle le mono dipapadi re se re fetotse business, ho se beuwa ditjhelete, ba bang ba tshehetsa, mme ke yona ntho e ke e fumaneng sebakeng sena sa mona. Ka nnete re thabile haholo. Re a tseba hore dikgomo ke ntho ya Basotho ho tloha mehleng ya kgalekgale. Ditjhaba tsa lefatshe le tsona di ke di tlo bona, re tla sebetsa hore di ke di tlo bona mokete ona wa dikgomo o be moholo. Ba ke ba tlo bona ha kgomo e laolwa, kgomo e sala motho morao, motho a bua le kgomo modimo nko e metsi. Dibakeng tse ding tsa lefatshe kwana bo Spain re bone dipapadi tse ho thweng ke bullfighting, mo ho lwanwang le poho. Ebe ke ka hara lesaka, monna o lwana le poho, wa e tlola, wa e theoha. Lesotho mona dipoho, dipholo re di tswella pele, re sebedisa ntho ho thweng ke lehala. Mme ka nnete ke taba ya bohlokwa haholo. Re thabile haholo hobane di tsheheditswe dipapadi tsena, mme ke ne ke la ka fumana hore di tsheheditswe ke monna wa Mosotho wa lebatowa lena la Makhoroana ya bitswang ka hore ke Serobanyane. Ha kenye letsoho hangata ditabeng tsa setjhaba, ntshetsopeleng ya setjhaba, mme o teng letsatsing la kajeno. Ke thabile haholo, ke se ke hoa ho Basotho kaofela hore papadi ena ya dikgomo ke papadi ya botjhaba. Basotho re a tseba hore re batho ba ratang botjhaba, mme botjhaba ba rona bo tsamaya le dikgomo le dikobo le melami le ntho tsena kaofela. Mme ha e le mona letsatsing la kajeno re le mona re tlo bona papadi ya mofuta ona, ke thabo e kgolo haholo. E se ka re papadi ena e ka anela Lesotho. Re lebohela le moneno wa bo rona a hapileng letsatsing lena la kajeno. Ke a utlwa hore ha se letsatsi la pele a hapa, o a nne a hape. Sentle nnete ya sala wa bona hore pholo tsa di kgannang na di jile jwang. Ke mmone hantle ha tla mona di tla di mosetse morao, di utlwa ka yena a di supisa tsela. Mme re leboha marena a rona, re leboha setjhaba sohle, re re ha re tshwarisaneng matsoho ho ya pele. Nna ke le mohlanka motlotle ke le letona, e tlile ka morero hare mona metseng. Ke dumela hore re le bahlanka ba matona ho bohlokwa hore re tle tlase mona metseng, re tlo shebana setjhaba se phela jwang, re tlo shebana setjhaba se thabiswa keng, re tsebe ho thusana le sona hore Lesotho e be lefatshe la kgotso, lefatshe la nala, lefatshe la pula. Setjhaba se a ithusa ka bosona, mme ke utlwile taba ena mona ke enngwe ya dintho tse ke qalang ho di utlwa tse monate haholo tsa bohlokwa papading tsona tsena tsa dikgomo, hore jwalo ka ha re utlwile hore masaka mona a 54 kaofela, 56 ho itswe ha ele jwalo. Ke tsebe hore jwale e se le ha badisana bana le beng ba diphoofolo ba tlo tsebana, ho tsejwa hore na saka lena ke la mang, lena ke la mang, e le hore ha ona monyetla